Yog kuv thaij koj mus tsis tau laj na. Ua tau sab chaw nco. Nej twb muaj lus hais na. Li kuv Nplog hais yog วันที่ 28. Hnub no yog hnub zoo peb tuaj cig tab laj na, hnub no peb cov Hmoob no muaj qab noj txoj mus rau cov no. Nyob puag nram koj kom tag mas. Lom zem tag tag no. Nyuam qhuav tuaj thawj thib nrog nrug xwb mas tsis tau luag hlab kev li os. Koj puas paub qheb tej nyuag dlej haus ne? Paub ces qheb tsis paub qheb li. Kuv no paub tas qheb mas qheb yam qhov qhob noom no tab sis tsis paub qheb li. Kis xab kis chim xab tag los koj saib. Tsis muaj tsis, hais xwb las.